Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek dendeng baka jo sambal lado matah. Kalau dendeng nan digoreng mungkin alah biaso, tapi baa pulo rasonyo kalau dendeng kito baka? Tantu akan babeda sensasinyo, dan pastinyo labiah enak atau labiah lamak. Jadi lansuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, dagiang sapi sabanyak satangah kilo, kas dalam yo sanak, atau dagiang bulek atau dagiang padek. Iko lah Uni pipihkan, sudah tu Uni potong-potong, untuk ukuran sasuaikan sajo jo salero. Sadangkan bumbu yang akan kito aluihkan, tigo siung bawang putiah, sarueh sipadeh, duo rueh langkue, 1 sendok makan katumba. Sudah tu Uni manggunokan tigo saset asam jawa ko yo sanak. Di siko ko, di Jawa ko asamnyo ndak talampau asam, jadi mangkonyo Uni pakai tigo saset. Sudah tu, di siko Uni manggunokan aia karambia sanak. Iko sacukuiknyo sajo, bisa diganti jo aia biaso kalau ndak ado, garam jo penyedap sacukuiknyo. Sudah tu di siko Uni manggunokan minyak tanak yo sanak. Minyak tanak ko marupokan minyak karambia yang alah dirandang, diambiak minyaknyo. Kalau ndak ado, bisa diganti jo minyak goreng biaso. Langkah partamo, kito aluihkan dulu bumbu ko sanak. Masuakan bawang putiah jo sipadeh, kito agiah saketek garam, kito aluihkan saroman biaso. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dunsanak maleh maaluihkan jo batu lado, lansuang gunokan blender sajo. Alah sudah aluihnyo saroman ko sanak, masuakan katumba, kito aluihkan juo. Jan lupo lansuang tokokan langkuenyo sakalian. Sudah tu, bumbu ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo, masuakan dagiang ka dalam panci, kito ka maabuih dendeng ko lai. Masuakan bumbu yang lah kito gilang tadi. Sudah tu, tambahan asam jawo. Kalau dunsanak ndak talampau suko asam, cukuik duo saset sajo sanak, atau sasuaikan keasamannyo sajo. Sudah tu, kito masuakan garam kiro-kiro satangah sendok makan. Agiah penyedap kalau dunsanak suko, kalau indak buliah indak dipakai sanak. Ko sacukuiknyo sajo. Sudah tu Uni aduak-aduak jo tangan. Tangan Uni ko lah barasiah sanak, lah bacuci. Kito aduak-aduak dulu sadonyo bumbu ko supayo tacampua marato. Sudah tu lanjuik masuakan aia karambia kito tadi. Aia karambia ko sampai tarandam dagiang ko sajo lah jadi yo sanak. Nah, sabanyak iko lah kiro-kiro. Sudah tu kito aduak-aduak baliak, baru kito abuih dagiang ko sampai matang atau sampai aia rabusan ko tingga saketek lai. Nah, kalau aia rabusan ko lah tingga saroman ko sanak, ko umpamo lah abih ko sanak, lah buliah kito matikan api. Sudah tu lanjuik kito tokok dulu dagiang dendeng kito ko sanak, supayo ampuak. Nyo dagiang ko mah sanak, kalau kito abuih nyo manjadi ketek atau manjadi kacuik sanak. Dengan kito manokoknyo ko, nyo akan kambali manjadi agak leba. Dan ikonyo yang alah tatokok sadonyo. Salanjuiknyo, kito baka dulu dendeng ko sanak, supayo nyo ko kariang. Uni manggunokan alat pamanggang saroman ko yo sanak. Kalau sanak punyo arang di rumah, rancak gunokan arang sanak. Soalnyo tambah harumnyo kalau pakai arang kelapa tu, arang batok kelapa yo sanak, tampuruang karambia. Ha, kito baka dulu dendeng ko sampai nyo agak kariang, agak tacoklat-coklat warnanyo sanak. Jan lupo dibolak-baliak supayo matangnyo ko marato. Dan kalau alah warnanyo saroman ko sanak, ko artinyo ko dendeng ko lah masak ko sanak, alah kariang, alah buliah kito pindahkan ka piriang saji. Nah, ikonyo dendeng kito lah masak, salanjuiknyo kito siram jo minyak tanak tadi. Nah, kito siraman saroman uni ko sanak, dan kini dendeng kito ko lah buliah kito nikmati. Salanjuiknyo kito akan mambuek samba lado matah. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, cabai merah atau lado merah sabanyak 1 on, bawang merah tujuah siuang, sudah tu asam kapehnyo ciek atau sacukuiknyo. Sudah tu, kito manggunokan minyak tanak juo di siko sanak, bisa diganti jo minyak goreng kalau indak ado. Kini langsuang kito alihkan sajo lado ko lai sanak, masuakan lado ko ka batu lado, sudah tu langsuang masuakan bawangnyo sakali. Kito ndak manggunokan tomat yo sanak, jadi kito langsuang masuakan bawang sakali, agiah garam sacukuiknyo, kiro-kiro saparampek sendok makan, sudah tu kito aluihan. Samba lado mantah ko sanak, sasuai jo namonyo mantah, jadi inyo tu ndak digoreng ataupun ndak diabuih, jadi rasonyo tu segar. Apo lai dilacikan aia asam kapeh, deh, sabana mantap sanak. Agiah juo penyedap kalau sanak suko, kalau indak buliah indak dipakai sanak. Nah, alah aluihnyo samangko ko lah cukuik ko mah sanak. Dan ikonyo sambal lado mantah kito ko lah jadi. Salanjuiknyo tingga kito siram sajo jo minyak tanak, saroman prosesnyo jo dendeng baka tadi, kito siraman di atehnyo tu jo minyak tanak. Sudah tu jan lupo lacikan aia asam kapeh atau jeruk nipis. Uni mamakai sairih sajo yo sanak, kito lacikan di atehnyo. Sabana mancaliak sajo lah sero sanak. Jadi sanak, ikonyo sambal lado matah jo dendeng baka. Sadonyo bahan dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak yang nio mambuek, salamaik mancubo. Kini kito review dulu sanak, baa raso dendeng baka ko sanak, apo iyo lamak atau indak. Kito cubo dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dendengnyo ko rapuah sanak, jadi sangat gampang untuak kito cabiak. Saruman ko, jadi ndak alot doh. Kito cubo dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kito cubo gai sambal lado matahnyo. Deh, iyo sanak, sabana sero. Babeda jo rasonyo jo dendeng goreng biaso. Kalau digoreng ndak talampau ado raso sensasi manihnyo doh, tapi iko taraso manih, gurih, sudah tu aromanyo pun labiah mantap atau labiah sedap. Patuik dicubo di rumah sanak. Kalau sanak lah bosan jo dendeng yang digoreng, buek sajo dendeng yang dibaka ko jo sambal lado mantah. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basuo baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.